Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Recently tinnúa sairgúa báiye bácanor sórottú contact goijjé. Contact goríyore hoódde ítara mani 2022ot zeéñtte ítara bácanor sóror mazé giíl, héttu lóti bóle ítarar bidecót zaibar lis óiye. Mani Canada, America, Australia, zeçé óriya, héçe zaibolla lis óil. Toi yar baade ítarar lis yían ki óigiyoi, bondó óigiyoi, mani ítarar honó hóbor no fail óti. Toi yar recently bóle ítararé uggúa call mariyóre Dhahattú, Dhahar mazé bóle hoiyé call íba. Toi ítara bóle hoiyé dé, mani tuáñrattú thiañ diya foribó, tuáñraré bácanor sórottú niyalaibólla bóliyóre CIC re thiañ hába foribó, eén hoiyé bóle. Call mari bóle eén hoór. Toi endilla onorá híin óilde zali, híin óilde fraud, híinor mazé ekdóm no bazibá, cúdu bácanor sórot bóli no, ze honó decór, ze honó kunot, zará zeçé zeçé asó, Indonesia, Malaysia, Bangladesh, India, zará zeçé zeçé refugee, Rohingya refugee ókkol asó, hítara, ítara no cúdu, mani UNHCR or maiddóme zará aiyé, hítara honódino, honódin onorá honó maincóre thiañ no dibá, thiañ kúzor dói tákile onorá ítara zin zin hoó, añára eggúa endilla manúic, endilla manúic, enten hoó dua, híin beggín record goríba. Otóba hí zin zin hoó, híin cúndor gorí ekkán history lekíba. Lekí baade hítarar phone nombor, ítara call gorí hotókkon hotá hoiyé dé híin screenshot loibá. Loi zibá niki BDFRD hoiyóre uggúa, bdfrd@unhcr.com.org buli hoiyóre uggúa email address asé. Híbar mazé onorá híin beggín foóñsai diba. Kiyólla hoilé onorá safety lla. Toi onoráttu ítara thiañ háibo, héndilla thiañ hái felaiyé dé already bout zon asé. Hétarattú ítara yó thiañ hái baade kissú honó gorí faijjé dé noó. Mogor ítaralla uldha lussán. Thiañgún zagói dé zagói, UNHCR ar IOM hoódde hítara honódino honó maincóttu thiañ charge no goré. Thiañ charge goródde tákile ítara fraud. Tóile onorá fraud ziba, fraudor email ziba asé, íbar mazé report goríba. Onorá honódino thiañ no diba, ar honódino IOM e UNHCR e thiañr hotá no hoibó. Hotá óilde eddúr. Assalamu alaikum.